Nos mes den liña grandi ta tin sierto pensamentonan kon esaki por sosodé. Dus e ta asina ku nos ta hasiendo un transishon ku basta impakto, un transishon fundamental den nos produkshon di energia for di vapor pa 100% ku motor. Nos tin motornan kaba den operashon desde 2005, seis. Pero awokinan ta e momento ku nos ta bai den un transishon total pa 100% di motor, kaminda ku un sierto momento nos tin ku tuma nos sentral di vapor for di servisio. Esakinan ta, manera nos a bisa anteriormente, nos ta den e periodo di transishon kaminda nos tin ku konsolidá nos Reset 4, e motornan ku un kapasidat di riba 100 megawatt. Anto ku esei nos operadornan, nos personal tambe tin ku kustumbrá ku e instalashonnan akinan. E ta rekerí training, nos a prepará nos hende debidamente. Bo ta keda ku e kuestion di kinderziektes. Esei ta lamentabel ku nos ta nos den un situashon di blackout. E naturalmente ku kada insidente ku nos tin, meskos ku esun di awe, nos ta bai investigá debidamente. Nos ta pone nos prosedura di investigashon tuma lugá, kaminda nos ta inisi'é, nos ta buska tur e posibel kontribushon na e problema. Nos tin metodologia pa hasi esaki internamente ku nos ta apliká pa añasnan kaba. Anto for di kual nos tin ku determiná kiko ta e kousa i pa kada insidente loke WEB ta hasi kada bes ta pa determiná e kousa, e orígen di e kousa, di forma ku nos por tuma medidanan pa evitá ripetishon. Atrobe mi ta lamentá e blackout di awe, ta te na dos blackout, ta algu ku nos sa ku ta impaktá nos komunidat. Nos diskulpa pa esei, sin embargo mi por bisa tambe ku nos personal ta hasi todo por todo pa rekobrá, pa determiná kiko ta e kousa di e blackout i pa tuma medida di forma ku nos por evitá ripetishon. Loke mi por menshoná ta loke mi a bisa kaba anteriormente, ta ku nos ta den un transishon fundamental for di vapor pa 100% motor. Esei ta rekerí hopi esfuerso di tur nos personal i ku esaki ta algu ku ta di lamentá, pero e ta pasa i una bes e pasa nos ta hasi tur esfuerso konhuntamente ku nos stakeholdernan, ku nos utilities i tambe ku akshonista, di forma ku nos por wak na e situashon, anto trata di pa e periodo ku ta bin kinan pa maneh'é, pa konsolidá nos Recipe 4, pasobra ta e Recipe 4 ta unda ku nos tin mas efisiensia, kaminda ku nos motornan ta bai usa muchu ménos azeta, di forma ku nos por disminuí nos gastunan, di forma ku nos por impaktá nos tarifanan.